Haitian Creole lessons. The more you know, the more you can. Leçon D. Lesson 2. Verbio. The verbs. Verbio. Verbio. Aimer. To like or to love. Aimer. Aimer. Mwen aimer. Mwen te aimer. Mwen pral aimer. I like, I liked, I will like. Mwen aimer. Mwen te aimer. Mwen pral aimer. Boire. To drink. Boire. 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 Mwen boire. Mwen te boire. Mwen pral boire. Mwen boire. Mwen te boire. Mwen pral boire. I drank. I drank. I will drink. Manger. To eat. Manger. To eat. I eat. I ate. I will eat. Mwen manger. Mwen te manger. Mwen pral manger. Parler. To speak or to talk. Parler. Mwen parler. Mwen te parler. Mwen pral parler. I speak. I spoke. I will speak. Mwen parler. Mwen te parler. Mwen pral parler. Vocabulaire. Vocabulary. Vocabulaire. Moi. I or me. Moi. Ou. You. Ou. You. Ou. Li. He, she, her, him. Li. Créole. Creole. Créole. Anglais. English. Anglais. Moyen, ouan, liant. Those are the way that we form the possession. We just add moyen, ouan, liant after the words. Moyen, ouan, liant. Rad moyen, my gloves. Rad moyen. Maillot ouan, your t-shirt. Maillot ouan. Maillot ouan. Chapeau liant. Her or his hat. Chapeau liant. Chapeau liant. Phrase négative et phrase interrogative. Negative and interrogative sentences. Phrase négative. Negative sentences. Ou pral parler. You will speak. Ou pral parler. Ou pa pral parler. You will not speak. Ou pa pral parler. Ou pa pral parler. We just add pa in between the subject and the verb to form the negative. Ou manger, you eat. Ou manger, you eat. Ou manger. Ou pas manger. Ou pas manger, you don't eat. Ou pas manger. Ou pas manger. Ou pas manger. Ou remen Jésus. You love Jesus. Ou remen Jésus.
Ou remen Jésus. Ou remen Jésus. Ou pas remen Jésus. You don't love Jesus. Ou pas remen Jésus. Ou pas remen Jésus. M'gayen, m'gain. I have. M'gayen, m'gain. M'gayen, m'gain. M'pa genyen. M'pa gen. I don't have. M'pa genyen. M'pa gen. Phrase interrogative. Interrogative sentences. Phrase interrogative. To form the interrogative sentences, we just use the intonation sense. Ou parlez créole? Do you speak Creole? Ou parlez créole? Ou parlez créole? Ou parlez créole? Ou parlez créole? Or we can also add the word SK before the sentence. SK ou parlez créole? SK ou parlez créole? SK ou parlez créole? Those questions are asking for yes or no answers. Oui ou non. Oui ou non. Yes or no. Ou qu'on joue football. You know how to play soccer. Ou qu'on joue football. Ou qu'on joue football. To form the question, we just use the intonation pattern, which is informal, but most fluent. Ou qu'on joue boule? Ou qu'on joue football? Ou qu'on joue boule? Ou qu'on joue football? Or we can say, est-ce que ou qu'on joue boule? Est-ce que ou qu'on joue boule? Est-ce que ou pas qu'on joue boule? Quelques mots questions. Some question words. Quelques mots questions. Quelques mots questions. Qui ça? What? Qui ça? Qui ça? Qui ça? Qui ça? Qui Jean? Où? Comment? How? Qui Jean? Comment? Qui Jean? Comment? Qu'il est? When? Qu'il est? Qu'il est? Qu'il est? Qu'il est? Qui bat? Where? Qui bat? Where? Qui bat? Qui bat? Qui bat? Qui moon? Qui laisse? Qui est? Who? Qui moon? Qui laisse?
Qui est? Qui la joue? How old are you? Qui la joue? Qui la joue? Qui la joue? Qui bat? Qui bat? Qui bat? Where? Qui bat? En Haïti. In Haiti. En Haïti. En Haïti. Moi remè Haïti. Moi remè Haïti. Moi remè Haïti. Moi remè Haïti. Qui ça? Qui ça? Qui ça? Moi remè Haïti. M'remè Haïti. M'remè Haïti. M'remè Haïti. Est vrai? Est vrai? Est vrai? Est vrai? Oui. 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 Oui.